Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste apela ba sidadaun sira atu asiste Copa Mundiál ne'e hodi aprende buat foun. Copa Mundiál mak jogu internasionál ne'ebé boot liu iha mundu. Eventu ne'e hala'o tinan haat dala ida ne'ebé konkorre husi selesaun nasionál sira husi nasaun sira iha mundu. Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Telmo Gusmão dos Santos hateten, nia parte agradese ba governu hodi bele transmite Copa Mundiál ba sidadaun sira, nune'e joven sira, liuliu jogadór timoroan bele aprende buat foun husi jogu ne'e. Jerál, ba nonu governu, ba laran-luak, hodi bele apoia atividades ne'ebé ita hanoin no ita konsidera nu'udar eventu ka espetákulu boot liu iha mundu, atu fó sai Copa Mundiál 2026 iha ita-nia rain Timor-Leste. Eventus ida-ne'e, eventus ne'ebé, eventus desportiva boot liu iha mundu, ita konsidera hanesan espetákulu ida ne'ebé mundu tomak tau matan. 4 em 4 anos, ema hotu-hotu hakarak sai sasin no asiste kampiaun foun ba Copa Mundiál. Empreza públika Rádio e Televisão de Timor-Leste, RTTL, atu ita-nia sosiedade no komunidade hotu bele iha asesu futeból, hanesan atividades ne'ebé atrai ema barak nia atensaun. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes hateten, RTTL EP no Eto Telco halo ona kontratu parseria. Eto Telco hanesan detentór direitu eskluzivu ba transmisaun ofisiál Copa Mundiál tinan ne'e iha Timor-Leste, no fó lisensa ba RTTL EP hodi transmite mós jogu ne'e. Liuhusi Eto Telco, ba servisu hamutuk ida-ne'e, tanba povu tomak liuhusi kanál RTTL, no mós streaming ne'ebé sai husi Eto nia plataforma, sei akompaña ho di'ak. I liuhusi biban ida-ne'e, ha'u lori nonu governu nia naran, hakarak konvida komunidade tomak, liuliu joven sira ne'ebé hadomi futeból, atu bele akompaña, asiste iha uma, asiste hamutuk iha fatin ne'ebé karik iha transmisaun ne'ebé fó sai iha públiku, iha fatin rurál sira ne'ebé bele uza antena liur, terestriál, bele akompaña iha fatin hotu-hotu. I dala ida tan, nonu governu hakarak konvida ita hotu, konvida joven sira atu asiste eventu boot ida-ne'e ho domin, domin malu, iha bainhira ita hamutuk haree hamutuk eventu internasionál futeból ida-ne'e. Tuir oráriu, Copa Mundiál tinan 2026 sei hahú iha loron 11 fulan Juñu to'o loron 19 fulan Jullu. Jacinto Marques, GMN.